Enki kiagera nareta engero eye iga yabagosabusia igoro y'amadeni. Abanto isiko iga tomenyerete amadeni. Naende ekero tomenyerete amadeni aya iga, goika rideni unajua da deni ni kulipa, so ekero obwate rideni lazima oe naki ng'a gwakorire ki? Gwaakanire. Naende ekero okoenda gokabesa maybe na ebesa kwagenda gochia gokabesa omonto gose na omwana oserigwe esukuru omwana otomerwe ebesa korwa esukuru kwaenda kwarigia omonto kwamotebia ng'a gaki, nkorankabesie ango chiribu ikomi iga abwo ndaraakanere omwana. Iga atomirwe ebesa korwa esukuru, omwana airanire esukuru. Kwagenda gose na akaombe kwa kwabogoria ebesa korwa aroro, kwagenda kwabogoria akaombe, ebesa korwa aroro gwakorera obokong'u kwabwate. Gose eduka nere aye pima iga abwo ase omenyete ang'e iga, eduka nere ase aywo, kwagenda aroro kwasaba gwakabesa agasukari, gwakabesa agachumbi, gwakabesa ekebiriti, gwakabesa obobuta bwa eching'eni, kwagenda. Lakini omanyete, ebesa nenkora ere sana, nabo ogokabesa omonto yes, gose na ebucheri, ebucheri boria noroche ebucheri nere ang'e na asore, kwagenda gwakabesa enyama, lakini naende ndabwo enyama ngokabeswa ere mh, enyama netakeire ekabeswa bori? Okay fine, gwachire ebucheri eywo gwakabesire enyama korwa ororo. Kwairwe kwabutorirwe agakwota gwachire nakwo. Gwachire eduka eywo ere ang'e abwo nago buna twakitikire goteba gwasabire agasukari korwa oo. Gwachire agahoteli nkare kare ang'e na asore, kwarageire ororo, kwairwe akamix kwarire, gwachire gwatebire ninche ndwe ebesa. Bono ebesa buna ekare enkora buna ebesa ekare ense ense ere enkora, yaika yakobacha omonto. Kwani konyora obwate edeni ya omonto, abanto ntwateba nonye ense eye yaito ya Kenya nebwate rideni, gwakabesire omonto egento, gose gwasabire omonto nobwate rideni riaye, ekero obwate rideni ria omonto oyo iga, ntagete morantebie experience ki omwanchi omotegereri. Kwanya konyora obwate edeni ya omonto, experience ki eke iga kwanya konyora, eng'encho omonto agosaba edeni. Chinchera nchire abanto bagosaba amadeni, neba omonto kabwate edeni yago, amaene amaene nabwate edeni yago kabisa, nchera ki eye iga obwenerete gosaba rideni riago mh. Ekemeene ekero pi nkeri ng'a goika dawa ya deni ni kulipa, goika oakanwe edeni yago but nchera ki eye iga ogosaba amadeni, nchera ki eye kwanya gosabwa rideni omwanche omotegereri, nchera ki eye kwanya gosabwa rideni mpaka otebe ng'a echi nonye nachibwate tingochiakana. Ntagete morantebie naki, omonto naki anya kogosaba edeni, igo omanyete iga iga venye tunaendelea tu kusema lazima madeni nao, abanto amadeni naro, naende amadeni aya iga, ege amadeni aya iga by the way, naro saa zingine nkokonya are sana kogokorea are atambe, atambe, okonyora okwamete pi lakini, goetera okobogoria rideni eri, kwanyora ng'a riagosukire. Yes riaikire riagosukiri, lakini rende nobwate oboremerwa asinini bado toranyore oiranie eh, lakini naki omonto agocha ogosaba edeni, nchera ki eye iga omonto abwenerete gosaba edeni, nsa ngapi omonto abwenerete gosaba edeni, ng'ai omonto atakeire akonyore agosaba edeni. Purity, Charles, Robert, Duke, Alois, good morning. Enga y'omogusii. Egetincha, Yes, naki bwakire sis? mbuyande. Aya nkwa kwanya korora amakara amarabu Yaya, rikara nerimwamu. ngokumia oraye okorora amakara amamwamu otanya korora Eh. amarabu Ehe. Omonto mochani omokobesi chibesa. Eh. Ayayayai gaki bori rimbo okori gaki aye notwara baka chiri chichire eguni. Ehe. Gaki motebi ng'a yaya gaki buna nde iga gaki ikore naakanete riteni na ideni gete. Eh. Lakini omochani otware edeni ya omonto omanyete abanto abange mbabwati formula ya ogosaba besa. Yes. Omonto buna akorora gose ngochia eduka kwagenda. Igo. Noatang'aine egari motwe buna akorora gwasoa gwatacha okogoro okomo gochia eduka noare gesieri. Ee. Apimete arore chibesa irenga kwaenana gose nesukari kware kogora kwabwate gose esiringi mia mbili. Ehe. Okogodai siringi mia tano. Yes. Okoigwa agoteba ng'a karang'ererie chibesa echi chiane nakoete ewiki eria inki otarang'iranerie chibesa chiane. Kai. Abatari otenene otebie omonto ng'a yaya eriboti eria yane, naki oroche togokora gaki otagonkonya ninche nkonyere emechando eye. Ehe. Na tari bonsi omete bagosuboka gokoiraneria ebesa nanyetwara, Ee. ekero kwamokonyire eyarenge engiya, lakini bono ekero achitwarire anyorire nokoirania. Yes. Ayayaya, nabe ngako nabe ngakong'u buna goaka etuba ekeraka. Ee. Mbuya mono. Naende tiga ndaborie, omonto obwate edeni yago gose na ebuchari obwate gose na eduka obwate, nabwate edeni, naende oirane ocha gokori gokogoria ebinto, okoranacha chiria chia edeni, omanye komoa ekia omoiranerie echenji gose okomoa ekia atagete aende. Enka ya omogusii. Tiga ndatama baba korwa ase eredio tingwata amato, Eeh. bwakire bono. Eeh bwakire buya. Ere esusu omokoroma embe. Yes. Richiu egento nkoragotebie kia magega omonto omuya onye kobwate edeni y'omonto naende gochi komokabesa. Eeh. Igo okomoakana. Mhm. Naende omotebie ng'a nonye narenta iga nabwate kende. Nkonye esukari gose nkonye esabuni. Yes. Igo nario orakore amasikani amaya. Naende eria kabere kwaboria ng'a enyama nkokabeswa ere nkokabeswa ere baba. Eeh. Abange baino bakabesirwe, Ee. barikire amateni getabu keria oria agateba ng'a ogankabesa oria tari ama tari encheche obomaene. Abande bakabesirwe bakabainokire bosa. Yes. Egia gatato kwaboria naki omonto onye omonto obwate edeni yane, gose onye mbwate edeni y'omonto naki agocha ko ng'aki abwenerete gonsaba. Gaki gose nabo nkoimoka bakabua onye kwangire kondetera nchiche nko nkoborie rende ng'a egento keria kiane ng'aki gwe kwebire gose notaranyora. Yes. Ontebie kwantebirie baba ng'ende. Ee. Naende naende nchiche gwa torochi kwangire naende kong'a. Ee. Naende nachire nakoborie. Ehe. Naende kwangire kong'a rende tingokoboreria ande onsi inche bono ase ngokonya. Iga ase okonyora omonto aye ebesa eria yane naki? Ee, nao ngokoboreria bono rende gokwangire kong'a baba. Obe. Inche ngokoboria rioka ekero nakorire amasikani kwangire gokora igo ngokoboria rioka gokoanga gokoanga pi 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 onye tokoirana ba inche mpaka buna intwe twarire mpaka twairanire mpaka ase abatureti mpaka abagambi. Ee. Mpaka yaikire bono omonto oyio ekero angire gokoa igo okomokonya kwamotigera lakini egento amapato aya agochia konyora nere okoragererigwa aye agakoriete aye ogosesenigwa mbuya mono. Asante sana. Rora ya omonto otebire ere anyway agokonyora onye kwarabutire na enengo yaye, ase akonyora nkonye edeni eria, enka ya omogusii. Eh, aye Kadosi, Yes, bwakire? bwakire buya. Inche experience ndakwana, Eh, naigorete arochi ki, eh, omonto nabo bare gocha bakabera. Omanyete ochia gosaba edeni mpaka yaani ororo omonto akoriera amang'ana timbwati timbwati omoerio nabotigerete. Amang'ana koa gose nomorebi ekonda ore buna agopiegwa gosaba ebesa eye. Atarakora buna reta, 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 oboga bono otarakanwa ata, ng'aki ogosaba bobe igo. Inche nateba ase abanto baria bagokabesa ebinto, Yes. ng'a gotagete Nyasae agosesenie. Eh. Akana. Ehe. Ekero ogoesareria naende omonto nanyore obokong'u, omonyekanete buna oria, oria tari korwa otokonyora bokonyi. Okay. Asante. Aye. Owe enka y'omogusii. Sheri Kadosi, Omorango oyio inde okoro Naki echabi eche ebeka. Ndoche ng'a tori buya. Tiga ndarigie ekebunguo. Eh, Lucas Maiteka. Eh, Lucas karibu. Eh, nare gocha goteba igoro kwaretire igoro y'edeni. Yes. Omanyete abanto abange omonto nare gakwamoire edeni ensa zingi nokora ng'a namang'ana orachie komorigia. Naende buna omanyete ekenyoro omanyete osombere ng'ori gokomoa mochie komana nere. Abande mbaroche tobekere gose rende kwarenda bwoye. Yes. Kulingana ekero kwamokobesa nere nabo mwaria baka abana yaani goika gote ng'a tata taiya gose mama taiya. Kai. Abanto nebikone sana igo omonto araire nyomba omanyete akire. Mhm. Igo bono inche naki natebe ng'a tawe ase nini kori. Yes. Omanyete ekero ogokora bobe ogosomeka bobe otakeire okonywa togokonywa ase eng'encho yabeire emebe. Yes. Gotiga abanto katwakobesirie amateni katobwate twakana buya. Ee. Ero notagete naende mambia nobwate okogania. Mbuya mono omwana ominto. Alright, asante sana. Naigoire nai- naigoire omorango oino moino iga iga abagaka. Soe ebabu eye yaino moina, enka ya omogusii. Yes. Mbuyande. Ee. Ee baba. Mhm. Yes. Mm. Mm. Mhm. Yes. Mm. Mhm. Yes. Oroche kwamoire koa omonto Mm. edeni, kwamoire gose nebinto bia 3000. Mhm. Manya kwamoire efaida, kwamoire namari aria. Kabisa. Chitariki chiria chigoika ngoakana ore edeni eri, Mm. ekiombe keria ase moteba ase korwa akaoni kao. Mhm. Goikeire oyo bono kwakaroseti ng'aki mami gaki konakoete riria, Mm. nakoete ebinto gwakorire 2 weeks ase ore. Akaroni ngare mbwatete koirania. Mm. Naye gose 1000 gaki ng'irani, nekinde naende otondigere. Yes. Omonto agotebi timbwati. Saa zingine omonto omanya gokorera ekero okorwa gose nkorwa moyo gose nkorwa moyo, omonto akoruba goima. Gaki, inche ngosaba iga, chideni, deni, edeni ekero obwate, rika obongo ase onyore ng'aki gaki, nimbwate edeni y'abande, nari bori tomanyeti naki anyorete, nanyetagete amaintain ebiashara biria naende mambia inche ngende gosaba. Otamogeti ng'ai agocha korusia ase akoe. Naende gakomonyoka kabwate naende egento kende naende kwagayia gokaba bado kobwate edeni. Yes. Sure gaki. Gasi enkong'u. Intwe buna abanyabiasara gose abanyadeni, gotema koakana amadeni, naende oyio omotebetie ng'a aye ebesa ere korabekere ara iga aria kwamosibore. Aye mbora kwachire eduka onye gose neng'ao, naye banyore eduka y'eng'ao, aye torang'e edeni eria yane, alafu okore ki? Ogende na ebiasara biao. Gose motige korwa eduka eyio asuke distance y'amagoro abere, motere ime ebiasa yane, Erwa. gose ng'e eri. Tokorana nere ase oboraisi, lakini edeni akana maminto. Madeni ilipwe. Asante sana mami. Kaye omogusii. Eh, gatoti babwatire. Mbuya mono. Eh, kwabwatire echabi nyabuta echabi kore basikionye twatari na sakari muginda. Eh. Eh, bamochata kwandire omuya. Yes. Omanyete eteni nabo orarwanigwe omwana ominto. Eh. Eteni nengo nabo yokong'a nte gesieri gesieri igo omonto agokanyerete gesieri. Agochome nonya omoyio. Agochome nonya omoyio omwana ominto. Eteni nenkong'u. Ehe. Noto notore na eranda iga. Eh. Kae eranda amaiga. Enka y'omogusii. Halo, halo, omwana ominto mbuya ore? Iyii mbuya mono. Mboro oyo nomonyaribari oria Jano, gose moria ase emirumbi korwa ensemo na eya Bogeche. Eh. Nyaribari mo. Yes. Inche ngoteba edeni ni kulipa. Ehe. Eke naba baba togosaba chideni. Obomaene okoegwa egento kwamanya gochenchia eruti. Yes. Onye kware goeta rogoro gwansa goeta gati gokomanya ng'a kwamanyirwe gati kwagenda roche. Bono igo ng'a edeni ekero kwaeirwe nabanto mbare baria buna aba be chiduka. Omonto okoeire gose gwachire nedeni yaye let's say 200 or 20. Omonto omanye gokonyora ng'a aye nedeni eria yane. Obwate gokumia ng'aki baminto gaki. Omogaka oyo gose omong'ina oyo gose nimanyete nimbwate edeni yao. Ng'ende oche okwanye ori eri it's just a week. Noroche Kenya eye yaito ebesa nigo okonyerigia nekegenga. Bono nere buna akorigia nekegenga naye nkorigia ore, lakini kwamanya komotebia ng'a yaya edeni yao ninche ngoakane mose, kwamoirera ng'ora igo riria kwamoireria riria orokie rino. Lakini agwo nokomotebi na ekero ore omonto omuya okomotebia asanti nkwankonyete ko estyle estyle eria gwanturete teri engiya style up na Yes. abanto intwe ekero kwaeirwe edeni manya ng'a omonto oyio nere nkorigia are edeni eria onye okoa gose neya 20 20 eye nere efaida yaye Yes. Ekero moigwanaine, moirere buna mwatebanetie. Ee. Ee, mwana ominto, asanti, Moriasi Mirombi korwa Bogechi. Asante Moriasi, asante sana. Enka y'omogusi. Enka y'omogusi. Ee. Ekiabame network ng'ai yakominyokia gochia. Kuja rudi tena. Nere buya omonto aboke ekemaambia gocha bwogo gocha kogosaba edeni, eri rimaambia eh egeticha. Aro egeticha. Eeh. Ah, amagana ya amaseko bori. Yes. Ah, ama, abanto babwate chideni akana. Ehe. Igoro rero omoibori gwasira bono iga akana. Eh. Tiga batige koba abakong'u maete ebare abakong'u. Eh. Goika ekero bagokobesa. Ehe. Ebare abororo. Eh. Lakini ekero gi'okoirani. Eh. Nabo kwane mpaka mwaye kwegunga taiyo ororo kare nyaro. Mhm. Igo abanto aba b'amadeni, Mm. aba bagosaba amadeni, Mhm. abatari bonsi, Mm. abake babo, Yes. mbari gosori. Eh. Oye, okomwambia, Mhm. lakini okoirani, Yes. nabo morarwane esegi. Mm. Igo rero abanyase baria mogachire riria abande rituko ria rero akana kera omonto ng'ora kera usafi. Mhm. Igo moigwete, mwaigure abanyadi abanyasira. Abanyasira mwaigure. Tiga tiga baigu tiga baigu kama kawaida one apa munyabute para ne Samuel gekonge bire ribi wadi amabuko. Mbuya mono. Ng'oria. Chakisi FM. Hey. Oria chisemo chia Nyasae ngone ase rofo baka Joshua. Yes. Bono are goteba ng'a amateni amateni is part of life. Mm. Ense eye iga nonya ense ya Kenya nemereti nemenyerete eteni nabo bangire gototengia engachire. Mm. Bono nagoteba omonto abanto mbare bagotumeka eruga engiya bagocha buna erinde abamura bagatumekire koega chinyaroka nonya chinyaroka nkoega chire abamura siku hizi bono nagoteba naki Mm. Amateni bono, omonto abwenerete tabwenereti gosaba eteni ase omonto, abanto bare public abwenerete gocha ase ensemo iga omotebie iga kane naki gwakorire. Yes. Naende na ekero nobwate eteni y'abande, Mm. goakana mapema gaki nari mo nari omonto agokora amasikani, omanyete abanto mbare naende batari goakana eteni narende ngasange abanto benyarete getogoiga. Mm. Monto omonto ekero anyarire getogo tari konya tari gotaka goakana eteni agotaka konyanyansa oria omotaka iga bono abanto tiga batware omoyo bwa ogosiboka. Mm. Akana chiteni, naende mokore omonto oigwere ebiasara mwaminyoka gochia omwamogori, mwamogori erio momopimete, naende mogochaka amateni, mwachakera rimo buna omonto getang'orogetie egetabu ki'amateni ase gete, makankarera amariga mpaka bwekomene akaria ekero agachia bw'agantinyi. Igo bono abanto tiga gaki toire ng'ora amateni naro nabo natakeire omonto okabesa, lakini ere twakabesa ase enchera endonge. Tari nokobua rende naende nonya omosaiti otoka rende omonto otoka mbare ogokabesa egento bande barukera igoro ba bakumba babwate enia yokogosima kabisa pi ase obogima obo. Tiga tobe abaremereria ase chideni, abanto mwasabe ase enchera endonge naende chideni chia kanuni sana. Riria abanto togo mwakora ekeene onye go tori goakana teri bono iga onye nomotienyi onde ogoakana. Riria omonto gaki rituko gete ngocha konyora ebesa nindi rituko gete onye ne rituko eri rigoika toranyora nabo gokabesa korwa ase ande oramokubi. Abanto tiga ase abanto bakachisabu ase obogima obo osira Asante sana. Enka y'omogusii. Eh, Kadon, Eh, naki bwairia? mbuya mono. Omanyete amadeni agerire abanto bagoetana abange sana. Eh, Okorora baka abande siku hizi bakobeka chimask ntobamanya naki ori Eh. nyarebe yes. obwate rideni riaye. Ehe. Nogosaba edeni Yes. Hello. A network. Ride. Net. Yes. Hello. Okay. Enka y'omogusi. Aye kadosi. Eh, Yoro. mbuyande. Enyarro nyoke mana ali simbora sindauya nono mama ntore tunamo. Eh. No mangire siro sinameri. Lakini amadeni aro. Eh. Ogosaba nkoro kube. Yes. Naende onde nabo orabe buna bono omogwekano nanyorete omonto gete ogosaba edeni. Eh. Ase abanto igoro agontenenia ng'a aye omwaka naye ngokwana naye. Ee. By the way inche tiga mbe honest, omonto nainche ntancheti ata kama niko na deni yako, tobasa gonsaba rideni ekemambia, tonsaba rideni rituko ria esabato, ase eng'encho na ekanisa narenge, kanisa tari goserwa nagenda, besa ncharenge ororo nare koegwa inche nche gogoakana rideni riago. Tonsaba rideni ekemambia, tonsaba rideni chinsa narure ekanisa, tonsaba rideni riria ngochi korara orange chindare ki ngechire, lakini naende tonyora ase abanto, tondore kindare ondangerie korwa atambe aye kadoti nkonya ngo chibesa chiria chiane obwate mh, nimanyete nimbwate chibesa chiaye aye ninche ngoakane. Lakini naende tokobera na edeni ya omonto mono, naende nyama teri gokabesu, eywo ne luxury, mbuya okabesa amafuta ya etara lakini tokabesa enyama. Enka y'omogusii.